Terima kasih telah mengklik video ini, tapi tapi jangan lupa klik tombol subscribe-nya. karena Subscribe itu gratis. gratis. Oh. Tas. Oh, udah berbensin masih gede kia. Gede mah kerja. Ini habis ini kita cutting stiker, guys. Depannya oke. Modif Grand Max. Nya di sini, guys. Dana langsung modif saja. Udah sampai, guys, langsung cutting. Alamatnya di Patrol Kabupaten Lembang. Pemasangan
Namun